Adhu, HP jhâjhân. Apa polè jhât bâdâ rahasiana tako' ètemmo bân binèna. Pangoca', pangoca' adi, adhu, kaloppaè ta' èyebbhi nèko. Bosang, ghâtel, Pak. Pas tombosan la molè, èyentarè ka roma, ta' molè tegghu' binèna. Ya, HP-na kaloppaè ko'. Adhu, padâ bân tampor kelap. Adhu, palang, palang. Musibah, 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 musibah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin. Wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna 'ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para habaib, para ulama, para masyayikh, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi. Kong-langkong Al-Habib Abdul Qadir Faqih Ibni Syaibil Faqih. Jhughânan ajunan sè molja Kyai Haji Zubaidi, ajunan sè molja Kyai Haji Samiuddin, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat para panitia penyelenggara malam pengajian umum dalam rangka Haul Muassis, pendiri Musalla Al-Barokah, èngghi ka'dinto Kyai Nawawi sareng Nyai Mardiyah, sekaligus mènangka papangghiyân dhâri Ikatan Alumni Musalla Al-Barokah dan Majlis Sholawat Nariyah Al-Barokah. Sè abdhina jhughâ hormati para pejabat pemerintah yang hadir, otamaèpon Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sadhâjâ hadirin, èbhu hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ongkapan rasa pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah, sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ. Utamanya malem arè samangkèn kita bersama dipertemukan è sèttong majlis pangajiân dalam rangka Haul Muassis Musalla Al-Barokah, sekaligus pertemuan Ikatan Alumni Musalla Al-Barokah, bân jhughân mènangka ngodi'in atè, ngodi'in tarèsna è antara anggota Majlis Shalawat Nariyah. Malar moghâ kaulâ ajunan sè malem arè samangkèn hadir, ngèstowaghin, ngarammèyaghin, nyuksessaghin acara, malar moghâ bânnya'a kèngèng barokah, bânnya'a kèngèng manfaat. Tor malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan para rabu ètetteppaghi dhâddhi manossa-manossa sè lebur alako kabhâghusân sabellunna acabis dâ' ajunanèpon Allah. Shalatullah wa salamuhu samoga tetap tercurah limpahkan kepada junjungan Nabi Agung, Nabi kaulâ ajunan, toladan kaulâ ajunan, èngghi ka'dinto Nabiyuna wa Sayyiduna wa Qudwatuna Muhammad beserta sadhâjâ keluarga-keluarga beliau, dzurriyyah beliau, sahabat-sahabat seperjuangan beliau, dan pelanjut perjuangan beliau, termasuk bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Haul malem arè samangkèn mènangka merealisasikan Rabitatul Masyayikhah, sambungan kaguruan dâri santrè ka ghuru. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon ngaghâli, para bapa', para èbhu. Guru dalam satu sisi, saya ulang, guru dalam satu sisi, ka'dinto para rabu lebih afdal daripada orèng seppo. Aponapa sabâb? Karna guru bân rèng seppo ka'dinto kadhâng bhidhâ pamangghi. Orèng seppo terro andi' niyat tulus, pottrana ka'dinto salamet dâri apoy sè bâdâ è alam dhunnya. Dâ' remma sè ta' ècapo'a kello' apoy, dâ' remma sè ta' maso'a ka kompor gas, kadhi ponapa sè ta' tabra'na. Tapè mènabi ghuru, para bapa', para èbhu, ka'dinto ngawal molaè dâri dhunnya, kong-langkong ghu'-lagghu' neng akhèrat. Karena jelas, ulama ka'dinto bukan hanya dibutuhkan ketika berada di dunia, tapi ulama juga dibutuhkan nanti ketika kita sudah berada di sorga. Loh, ma' bisa ulama ka'dinto èkabhuto neng sowarghâ? Karena kaulâ ajunan ghu'-lagghu' bâdâ pertemuan rutin sareng Allah. Kapan? Bân-sabbhân Jum'at. Bilâ? Bilâ ampon maso' ka sowarghâ. Malar moghâ maso'a sadhâjâ. Lagghu'-lagghu' ka'dinto kaulâ bân ajunan, para bapa', para èbhu, èparèksanè sareng ajunanèpon Allah. Mara, mènta apa satèya? Pola mè' bâdâ sè korang. Ka'dinto posang. Kaulâ bân ajunan posang. Mènta ponapa polè? Jhâ' rèng nè'mat ghân tapangghi bân Allah la cokop. Ghân tapangghi bân Rasulullah la ta' enga' napa sakalè. Dâri kerrongnga abâ' bâdâ è alam dhunnya namong pèra' lebur amolod. Kaulâ ajunan mènabi asholat mator, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu." Mènabi dâri sisi dimensi, ka'dinto sudah bisa menembus dimensi di luar dimensi kita. Karena Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, sahibil Maulid, Simtud Durar, sè maos, beliau adhâbu neng dâlem sala sèttong kètabbhèpon, "Man qala, 'Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu,' faka'annama zaran nabiyya sallallahu alaihi wasallam." Sapa orèng sè maos, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu," maka seakan-akan jârèya la marè acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sudah bukan dimensi kita, Bapak. Tapi sudah di luar dimensi kita. Panjhennengngan mènabi terro tatemmo bân dhân kaulâ, mangkat ka roma. Èngghi, kan? Lèbât telpon ta' tatemmo, ghun ngèdhing sowarana malolo. Pertemuan bân dhân kaulâ panjhennengngan ngangghuy video call. Èbârâ' ghun ghâmbhâr. La ta' ètemmo apa sè bâdâ è budina. Jhâ' rèng tek-ngètek, tako' mè' ètemmo apa sè bâdâ è budina. Jhâreng kamera ka'dinto para rabu kala ka kamera sè bâdâ è Allah. Nèka kamera sè adâ' nè. Sè cek-nyereccek nè. Nèka kamera sè cek-nyereccek ka'dinto bilâ fokus ka dân kaulâ, ta' kèra bisa bhunten ngolatè Kè Zubaidi. Tadâ' ta' bisa. Tabo, ngorèng binè'an ta' bisa, ta. Mon terro bisa ngolatè, lèyèr. Apèddel-pèddel, Pak. Kèng mon Musleh nèka fokus ka adâ' ka'dinto, nèka lorong peddhâng, ghâruwa peddhâng. Bukan hanya fokus ke sana. Nèka mon ghâbâyna Allah bân ghâbâyna rèng Jepang. Jhâu. Mon nèka ta' rèng ghâbâyna manossa. Bilâ la kaadâ', la kaadâ' mon. Apa polè pas è-zoom, yâ pas teppa' ka colo' jâ. Ka'dinto ghun dimèn nèka para rabu. Nèka no. Mata. Wah, bârâmma mon atè. Lho, atè ka'dinto para rabu bukan hanya bisa menembus napa sè peddhâng panèka. È ka'dinto panjhennengngan bisa langsung lepas meddhem, kerrong ka binèna panjhennengngan. Binèna panjhennengngan bâdâ compo' meddhem, srè', dâpana. Nèka. Nèka padahal ghun ngen-bângen. Pas kadhi ponapa mon pas èberri' kasyfi? Pas èpatabukka' rahasia Allah. Asrar, asrar, sampè' nembus ka alam malakut. Oh, dâlem ghâllu, dâ. Nèka sampè' dâpa' ka alam malakut. Pas dâlâ panjhennengngan ka'dinto para rabu bisa merangkai, meraih satu rahasia yang diberikan oleh Allah. Apa bisa? Bisa. Asal hatinya bisa muraqabah dan musyahadah kepada Allah. Atèna ka'dinto semma', atèna ka'dinto nyaksè'è. Mangkana Sayyidina Ali pernah èparèksanè sareng sèttong orèng, "Hal ra'aita rabbaka?" Empèyan nèka Ali pernah ngataoè Allah? Wohoho. Mon ta' ngataoè, ma' nyembhâ ko. Posang, bah, orèng. Adhu, rem, aja. Sayyidina Ali dâri sakèng aromasa semma', aromasa, bânnè ngolatè, aromasa, ka'annaka ihsan rowa. Ka'annaka taroh, kan nèko. Sayyidina Ali ka'dinto dâri sakèng yakinna, "Dha, dha, dha," sanèka. "Ya, ya," arèya, arèya, ta' Allah, sanèka. Lah, orèng-orèng apa nèka sè jujur? Alako sala tako' èolatè Allah. Lah, samangkèn ka'dinto kadang kita lepas, merasa lepas dari pantauan Allah. Bilâ lebbi kadhibi'ân alako maksiat monon. Dâremma sè alako maksiat, Kè Musleh? HP-na jadi berselancar di dunia maya. Bukan hanya di dunia maya, dunia tao, dunia rèng sabârâ. Polana apa? Bapa'na ta' ngolatè, ibu'na ta' ngolatè. Tapi mau dikemanakan Allah? Dhâddhi Nabi Yusuf ka'dissa para rabu sè èkadhâbu ra'a burhana rabbihi, sè pas maso' ka dâlem, èrayu bân Zulaikha sè talèbât raddhin, kèng pas ta' kasokan, karna nèka'na semma' dâ' ajunanèpon Allah. Yo, mon tadâ' semma'na sama sekali tidak merasa dipantau oleh Allah, apa yang akan terjadi? Abâs-labâs makè kalakowan. La ta' tao halal, la ta' tao haram, sinyal la dâ' sakalè. Dhâddhi hadis, "Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk." Bâdâ sè maca, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka." Ka'dissa para rabu èkaandi' atè sè sinyal santa'. Mon sinyal ta' santa', ta' bisa. Tinggalkan yang meragukan kepada dirimu, maka carilah kepada sesuatu yang tidak meragukan kepada dirimu. Harus sinyal santa'. Mon dâ' sinyal la, ta' ragu kabbhi. Bilâ la pèssè, pèssè. Iyâ, apa jâ' iyâ capa' karno, pator. Tapè bilâ sinyal kowat pangoca', "Pèssè apa rèya? Dâri dimma rèya? Arèya bhendher apa enjâ'?" Ghuru sinyal, ghuru berarti. Tèngghi sinyal. Di-budina pas adhâbu para rabu, "Jâ', ko' nyarèya laèn, bhâi." Tèngghâl, berrâ' pembahasanna. Berarti kèng dinna' rè ahli nga' rèya. Ahli napa? Ya ahli bâk asufi-sufi rowa. Sè dhâddhi katerranganna bâk asufi. Jâ' ghulâ padâ ta' tao ghi' ka carana. Ghun pèra' majelis sholawat nariyah iku. Ghi nèka pon katerranganna. Mo temmo marèna nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Panjhennengngan ta' osa komplain, ten. Apa can sè nerrangngaghi? Nèka nerrangngaghi maghi la padâ paham, maghi empèyan kor la ngèdingngaghi. Lebur ghellâ', neng-neng. Mon ta' lebur, ngèdhâ. Ta' masalah. Pokokna jhâ' ngèdhâ kabbhi. Paham, ghi? Paham, ghi? Paham, ghi? Lah, ini kapan bisa didapat, Kiai? Kita bisa muraqabah, kita bisa musyahadah. Kaulâ bân ajunan ka'dinto bisa aromasa semma' sareng Allah, merasa dipantau terus sareng Allah. Kapan gitu? Bilâ kaulâ bân ajunan dzikir tajem. Mon dzikir ta' tajem, jhâ' rep-arep. Kaulâ mangghi nèka sampè' screenshot bân kaulâ. Dhâbuna Imam Syafi'i. Napa dhâbuna Imam Syafi'i? "Idza kasyafal ghita yaumal qiyamati an thawabi a'malil bashar, lam yarau thawaban afdhala min dzikrillah." Bilâ ghu'-lagghu' ka'dinto, tabir sudah ditutup, sudah dibuka, brak, pas èpapaddhâng amal ka'dinto, ternyata rèng-orèng ka'dinto tadâ' sè ngoladhin ghânjhârân sè palèng rajâ bân lebbi afdhal katèmbhâng dzikir. Ta' sapandhing mon laènna. Dhâddhi mon dzikir adalah di atas. Sampè' ka'dinto bâdâ kalimat ka'dinto para rabu. "Fayatahassaru inda dzalika aqwamun fayaqulun." Pas aromasa rogi kasta. Pas sèttong kaonè pas ngoca' sapanèka. Kadhi bâcana, "Ma kana syai'un aisara alaina minadz-dzikri." Duh, ternyata ma' dzikir rèya ghânjhârânna cè' rajâna. Bân tadâ' kalakowan sè palèng ghâmpang katèmbhâng dzikir. Ma' bisa ghâmpang. "Fahiya ibadatun la tahtaju li taharatin." Dzikir rèya la ta' osa makè la ta' andi' wudu' bisa. Bhender. Empèyan maca sholawat andi' wudu' ta' andi' wudu' padâ. Nyaman, kan? Korang ghâmpang bârâmma. Aw istiqbalil kiblah. Dzikir panèka ngadhep kiblat, ta' ngadhep kiblat, padâ. Nga' sholawat nariya'an, nga' dissa mon anggotana bâk bânnya' bânnè dhep ka bârâ', alèng-lèng. Bâdâ dhep ka dâjâ, dhep ka lao', ka bârâ', ka tèmor. È dimma ma' bâdâ kiblat lao'? Dâ' masalah. Terus kemudian, aw li hai'atin, dengan cara-cara tertentu, aw waqtin muhaddadin, atau waktu yang diikat. Orèng mon maca sholawat nariyah, 4444, kodhu marè sajhâm. Ndak ada. Marè 2 arè padâ. 3 arè padâ. 8 arè padâ. Sabulân padâ. Mon ta' adâ' matang. Bâdâ rèng maca sholawat nariyah sabulân. Bâdâ. Kor èbâca 4444, pas èkalagu, "Allahumma sholli sholatan," bilâ sè marè? Bâdâ, ndak ada masalah. Sami sareng dhâbuna Ki Abdul Hamid Pasuruan. Ibni Abdullah. Mènabi bânnya' masalah, jâ' pon, dan kaulâ pernah mèreng khabar, Ki Abdul Hamid ka'dinto makon maos sholawat 1 juta, marèya bilâ bhâi? 1 juta. Hah? Wa ma'a dzalika. Dari ya. Wa ma'a dzalika la yu'addiha illal qalilul muwaffaqu laha. Tapè makè ghâmpang lakona dzikir. Makè la ta' andi' wudu' padâ, ta' ghâdhep kiblat padâ, ta' ngabâi cara-cara tertentu adâ'. Pas tidak dibatasi waktu tertentu. Tapè makè ghâmpang nga' jârèya, mon kèng ta' ollè èberri' kakowadhân bân Allah, ta' kèra bisa adzikir. Oleh karena itu, anggota sholawat nariya'an sè èpimpin è ka'dinto panèka, walaupun jumlahnya sedikit, bersyukurlah Anda mengikuti itu, karena berarti Anda telah diberi kekuatan oleh Allah untuk membaca sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enga' mangkèn nèka para rabu. Ya molaè ghellâ' ghâjâ' dzikèran, bhender. Istighasah kan ghellâ'? Oh, è roma istighasah sampèyan. Nyellem. Berlayar di Pulau Kapuk. Ngèdhâ jâ' ngèdhâ. Paham mèmpè kowa. Ko' malemma mèmpè kowa. Tèdung ta' ca'-bâca'an, wudu ta' andi' wudu, olon ta' ètemmo bârâmmanna. Paham mèmpè kowa. Nyaman mèmpè kowa. Bânnè mèmpè nyaman ghânèka. Makè mèmpè bhâghus sampèyan ghânèka, jhâ' andi' ghâllu. Congo' posisina ghâllu dhâbuna ulama. Mon ta' andi' wudu berarti ta' bânnè. Ghânèka ca'èpon ponapa? Ghânèka termasuk mèmpè. Mèmpè napa? Buayan tidur, bunga tidur yang tidak dapat dipahami. Bân polè na'wil mèmpèna jhâ' bân-srombân, Pak. Bâdâ èlmona jhâ' labun. Ru Nabi Yusuf, "Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadits." Kan niku. Dhu, Ghustè, ajunan ampon aparèng ka abdhina sabâgiyân dhâri kakowasaan. "Wa 'allamtani min ta'wilil ahadits," bân ajunan aparèng èlmo ka abdhina untuk mena'wil mèmpè. Mèmpè nèka bâdâ ma'nana. Jhâ' bân-srombân sampèyan. Polana mèmpè abhângkang. Èka mèmpè bâdâ orèng abhâjâng abhângkang, pas ngoca', "Wuh, orèng ta' ghenna." Padahal mon neng Ta'wilul Ahlam, ghuru, mon bâdâ orèng ibadah parappa'na abhângkang èka mèmpè, berarti ta' andi' dhusa sakalè, kok. Kan la jhâu. Sampèyan è mèmpè eppa'na. Sobung omor ampon. Pas dâteng ka sampèyan, pas ghun arong-sarong, kalambhina ta' èangghuy. Ta' kalambhi, pas ngoca', "Sossa tang eppa' ro." Meni sossa ro. Tadâ' dhusana. Jhâu, kan? Jhâu. Bhender. Engko' malem amèmpè Kanjeng Nabi, duh, lebur senneng ko' polana mèmpè Kanjeng Nabi. Bârâmma Kanjeng Nabi? Duka ka engko'. Bo, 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 bo. Amèmpèna iyâ sakalangkong, kèng dukana jârèya. Kan bâdâ lambâ' ghuru orèng awudu, ma. Awudu. Pas ternyata ta' ngangghuy tello'-tello', ngangghuy sakalèyan. Sret, sakalèyan, sret. Lemma'-lemma' amèmpè. Amèmpè pasèra? Amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi. Sareng Kanjeng Nabi bhâi dhâbui, "Ghân bilâ bâ'na ta' endâ' ka tang sunnah?" Maghi amèmpè mon ètegghur nganèka. "Ghân bilâ bâ'na ta' endâ' ka tang sunnah?" Ghârâ-ghârâ amèmpè ghânèka, pas anadhâr. Abdhina terro nebbhusa dhusa, terro nebbhusa kasala'an ka Kanjeng Nabi. Molaè lagghu' malem, asolata sunnah sabbhân malem 100 raka'at sampè' matè. Ghun ghârâ-ghârâ ètegghur, jâ. Pangoca' sè bâbâ, anggota mèmpè sakalè mon. Tèmbhâng bhâi ètegghur, kana'. Anggota mèmpè sakalè. Èngghi? Ta' langkong jâ' pas ngambulân nga' nèka. Padahal sanèka, la. Bâdâ orèng adhâbu, kadhâng na' poto ka'dinto ta' sasuwai bân rumus. Conto, "Idza thaba aslul mar'i, thabat furu'uhu." Mon bhâghus rèng seppona, na' potona bhâghus. Kan sanèka, kan? Pas bâdâ polè, ternyata salèpan, bhâghus rèng seppona, kèng na' potona ternyata kafir. Pasèra? Nabi Nuh. Korang bhâghus Nabi Nuh. Beliau nabi, beliau rasul, berjuang ka'dinto 950 taon. 950 taon. 950 taon. Bâ'ân bân Nabi nèng 20 taon jhâ' langngap. La ngoca' la lesso. Sakèto 950 taon. Ulul azmi. Ayo, ghi' bârâmma, sè? Ternyata pottrana Kan'an, kafir. Ayo, ta' la salè, Pak. Polè bâdâ adhâbu, ca'èpon mènabi lingkungan ka'dinto, Kè Musleh, sangat besar pengaruhnya. Kèng bâdâ sè salèpan. Pasèra? Dua Musa. "Wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Bâdâ Musa èkapolong Malaèkat Jibril, molaè ghi' kènè' èkapolong Malaèkat Jibril. Tangghung-tangghung, kèyaèna bânnè Kè Zubaidi, Jibril. Jibril. Malaèkat Jibril, katowana malaèkat. Kan katowa, ghuru. Ar-Ruhul Amin, bâ, katowa. Jhâ' sè panggil kadâ' mon bâdâ rahasia Malaèkat Jibril, buru bâdâ pa' ka sè laèn. "Ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu." Jibril kadâ'. "He Jibril, engko' senneng ka sèttong orèng nyamana rèya, kakè kodhu senneng kèya." Ayo, omomaghi bân Malaèkat Jibril, "Innallaha qad ahabba fulanan fa ahibbuhu." He malaèkat kabbhi, Allah satèya ternyata senneng ka sèttong orèng, bâdâ kabbhi kodhu senneng ka orèng jârèya. Karna malaèkat la senneng, nyalodur ka bâbâ orèng, pas senneng, Pak. Paham? Pon, lanjut. Ya pon lingkungan ka'dinto, anu, ternyata nèka salèpan. Bâdâ Mosa èkabâlâ malaèkat Jibril, molaè ghu-lagghu, molaè dâri ghi' kènè', robba, robba, rè kan dididik berarti. Èkabâlâ, ka'dinto ternyata seppona dhâddhi rèng kapèr. Pasèra? Mosa Samiri. Ayo. Bânnè kèyaè rè. Jibril. "Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Bâdâ Mosa, asmana Mosa bin Imran. Molaè ghi' kènè' èkabâlâ. Kabâlâ sèra? Fir'aun, bhuju'na rèng kapèr. Ya, ghi' bâdâ sè anuan, ya anuan polè bân dia. Hah? Èngghi. Kèng bâdâ dhâbuna Habib, "Yajuzu lil insan ayyakuna qutba zamani wa fir'auna zamani." Manossa rè jhâ' endâ' budi, jhâ' endâ' budi, kowa. Bisa dhâddhi wali kutub, bisa dhâddhi Fir'aun. Dhâddhi Fir'aun nèka ghi' ta' notop pendaftaran. Dhâddhi bân zaman pagghun bâdâ Fir'aunna. Sèrè Kè Musleh, ghâruwa, ta' rèng Fir'aun, ghâruwa. Mon bânnè ollèna engko', aro ta' kèra ngakan mon bânnè kèng engko', ghini Fir'aun jhâ' mangkèn, gitu. Fir'aun zamani. Kan bâdâ kadhâng, bâdâ kadhâng. Ompama Kè Samiuddin panèka, èonjhâng sèttong orèng. Ternyata orèng ghânèka pernah dhâddhi donatur kanto. Jhâ' mosollana Al-Barokah èbângon, otabâ madrasana èbângon, ompama. Padahal abângon ghun ollè sakellas. Kè Samiuddin songkan. Èonjhâng orèng sè abângon sakellas ghânèka. Wah, ngoca' sè abângon. Atorraghi ka Kè Samiuddin, yâ. Ta' enga' sakellas. Aro mon bânnè ollèna engko', ta' kèra jâgâ, jâ. Jadi Fir'aun ghu-lagghu, jâ. Lah kan, maunya Fir'aun kan begitu. Rèng dinna' rè mon bânnè engko' ta' ngakan, jâ. Ca'na Fir'aun, "È dinna' rè mon ngèla nyala ka engko', patè bân engko', apa can engko' nyabâna, jâ?" Ca'na Fir'aun. Tapi manusia juga, siapapun, kita ètotop pendaftaran dhâddhi wali kutub. Dhâddhi bisa dhâddhi wali kutub, bisa dhâddhi Fir'aun. Dhâr dhâddhi wali kabbhi nè. Dhâr dhâddhi wali kutub kabbhi, amin. Ya, palèng enten abdal. Kan pendaftaran wali abdal nèka modâ. Ma'ruf Al-Karahi, ulama besar, sufi besar, pernah adhâbu, "Man qala, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij an ummati Muhammad, katabahullahu ta'ala minal abdal." Sapa orèng sè adu'a, "Allahumma arham ummata Muhammad," kanèserrè ommaddhâ Muhammad, ya Allah. "Allahumma aslih ummata Muhammad," pabhâghusaghi ommaddhâ Nabbhi Muhammad, ya Allah. "Allahumma farrij an ummati Muhammad," paèlangaghi, ya Allah, palastarèyaghi masalana ommaddhâ Nabbhi Muhammad, ya Allah. "Katabahullah minal abdal," maka ca'èpon Ma'ruf Al-Karahi, orèng jârèya ècatet langsung dhâddhi wali abdal. Wali abdal. Wah, wali. Bânnè wali murid, ya, mayu ongghâ ka attasan sakonè'. Lagi? Musa bin Imran, èkabâlâ Fir'aun, molaè ghi' kènè', tapi ternyata setelah dewasa, bânnè dhâddhi bajingan. Bânnè dhâddhi Fir'aun, bânnè dhâddhi rèng kafir, bânnè ngako dhâddhi pangèran. Ternyata anak didiknya dhâddhi nabbhi. Ta' patè bâli. Lompatan besar. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghulâ lebur mon bâdâ jing-bajingan, wah, ngoca' sanèka. Dinah, Cong. Koreppa' sè bucco', na'. Bâ'na dhâr dhâddhi orèng bhendher. Sip. Jhâ' pas ngoca' iyâ. Dinah, na', eppa' rè malèng, bâ'na dhâr dhâddhi rampok ghulâ. Oh. Orèng apa rè? Ambu, ambuy, ambuy jhâ' ngoca'an sapanèka. Harapan besar. Tako' pas maso' du'aul walidi li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Huh. Du'aan rèng towa ka ana' ka'dinto padâ bân du'aan Nabi kaangghuy ommaddhâ. Mustajab, dhâddhi rampok ongghu. Budhu sampèyan. Mayu, kènè', dhâddhi ulama-ulama rè ghulâ. Nè'-binè'an dhâddhi bu-nyai-bu-nyai sè salihah. Hafal Qur'an. Ta' TikTok. Ta' tarèma polana kok ngojalin. Dhâri senneng karowan. Ghulâ ta' bâji' ka TikTok, ya, torèn. Tapi jangan mengumbar aurat. Khusus perempuan-perempuan, jangan. Jangan. Sampèyan, bah, polana koca' raddhin. Oh, marobuk kopèngnga. Iyâ. Padahal andi' lakè dhu dâ' emma'a. Ma' ter-lèter ghâllu. Mon raddhin, wa' bâgi ka lakèna. Bhender, nè? Bâgi ka lakèna. Mon abeddhâ' bâgi ka lakèna. La bellè sè larang. Mon parlo rengngè' sè ngalocor rèya. Rengngè' sè ta' nyeddhinga. Ampon, bah, ngoca' ka lakèna. Marè la, Ka', ko' marè beddhâ la. Jhâ' bâdâ remma. Mana ghellâ'. Ta' nongghuwâ. Pola mè' ta' ngèdhing kabhâr èkabâlâ'â. Sapa orèng binè' sè ngangghuy mènnya' ro'om, kèng tapè binè' kaangghuy lakèna, sampè' dhika semerbak harumnya èkèdhing bân rajul, bân ajnabi, bân rèng lakè' laèn sè bânnè mahram, maka orèng ghânèka èlaknat bân malaèkat. Ghulâ ngoca'a ka sampèyan, ghi? Kèng ghâllu. Bhârâng haram èkakan nèka ollè, asalkan darurat. Betul? Apa darurat? Darurat nèka para rabu nèng usul, bulughuhu haddan in lam yatanawalil mamnu' halaka au qaraba. Sampainya kepada satu batasan, bila mana tidak memperoleh yang haram itu, dia itu akan mati dan akan mendekati kematian. Tapi, maaf, bânnè pas èabi' sè haram, ghi. Ghân marè tabu' la ta' lapar, todhi', wis. Ompama nèng tengnga'na hutan, pas nemmo olar, sè èkakan laèn tadâ'. Tono olar, kèng jhâ' sampè' kennyang. Paham? Ghi buru ghulâ ngèdhing. Mon ta' ngangghuy ro'om bâu, ghi. Paham? Kan sanèka kan, ghi buru? Ghulâ mator ka sampèyan. Ayo panjhennengngan ngangghuy mènnya' ro'om kaangghuy namong maèlang bâu. Karna kadhâng pas sanèka, oh. Hah? Bhender? Heeh. Kabbhi panèka. Tapi itu kalau untuk dipersembahkan untuk suami, monggo, ndak ada masalah. Matè lè-dâlâ lengnget lè jâ' iyâ. Tapi pertanyaannya, kecantikan Anda itu kalau tidak dipuji orang kan, acora' korang kobâsa, wa'. Oh, dhu apa bân, Bok? Ma' ètemmo kè Musleh jhâ' empèyan ta' tao ka atèna orèng. Dhu matè ètemmo, Bok, jâ' rèng empèyan mon akalambhiyân abit ghi' èsarè sè sesuai. Di atas bâbâ'ân. Hah, hah. Kalambhi nèka untuk notop aurat. Bânnè ma' pantes, tapè notop. Oh, ta' tao. Bâlâi nyangkowa. Neng-neng soro èssè'è pangajiân. Betul. Nah, coba è nèng Yaman, è Tarim. Èngghi. Angghuy niqab, la pas celleng kabbhi. È dimma ro jhâ' rèng tadâ' cing-mècing. La pas celleng kabbhi. Empèyan ta' ngangghuy kassa, monggo silakan. Itu kan madhab Syafi'i. Èngghi, monggo silakan. Ngangghuy madhab sè kanto sè penting dua telapak tangan dan muka ka'dinto sè penting kecuali dua ka'dinto totop. Ya berarti mon sè bhendher sokor totop ghi, ya berarti kaosan berarti. Jhâ' rèng bânnè dâ' nèka, Bu. Mara ko' ngabâlâ ka bâ'na, Bu. Engko' rè poran padâ rèng lakè'. Jhâ' rèng-rèng binè' nèka dâri ngèyabâs apana bhâi jhât manarè. Lah jârèya mon èbâlâi bân ku nyengir mon dâ'. Èngghi, kan manarè, kan? Dhinèng abâ' andi' napso. Lho, napsona abâ' nèka para rabu mon rèng lakè', maaf lho, todus rèng lakè' nèka sakonè'. Napsona ghânè', todus sakonè'. Mon Mon rèng bâbinè', napsona rajâ, kèng todusâ rajâ. Wuh, mon pas èpadhâddhi camporan nèka, napsona rajâ, todusâ sakonè', musibah. Musibah. Ta' tao sè matora. Betul? Tapè empèyan, alhamdulillah, napsona rajâ, kèng jhughân todusâ rajâ. Dhâddhi empèyan panèka memang, ya itu sudah. Ya jual mahal. Itu kan memang perempuan, kan? Makè la endâ', sok-sok ta' endâ'. Sok-sok ta' narèma, sok-sok ghi' kèr-mèkkèr. Padahal nèng è dinna', iyâ la. Mon rèng lalakè' kan bhunten. Bilâ la terro ngabâlâ, Pak. Bâ'na ghellem mè' ka binè engko' bânnya'. Trapas la, Kak. Anu, aku cinta padamu jâ mon rèng lakè', ta' osa kèrèna jâ. Nembak, Pak. Jadian rowa, Pak. Mon rèng bibinè' ghi' abit. Sebentar dulu, saya masih mikir-mikir. Padahal cè' iyâna. Arapa? Gengsi. Betul? Gengsi. Oh, prestis itu. Harga diri. Mon rèng binè' sè bhendher. Iyâ, mon rèng binè' sè ta' bhendher, alonca' kandhâ' nè. Alonca' kandhâ'. Ta' osa abâ-tabâr. Can ana' ghulâ ta' tao bhâsa Indonesia, meluncat itu. Meluncat, meluncat. Alonca', meluncat. Pon. Kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, sekali lagi, sekali lagi, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto, ayo kita bangun. Nèka bangun rasa kedekatan kita kepada Allah. Padahal sè nèka, nah. Orèng nèka mon ngakan ru-kaburu, temmo la tadâ', nasè'na la tadâ', jhuko'na la tadâ', ghi' ta' merasakan apa-apa, betul? Tapè mènabi dzikir, samè jhughân. Dzikir nèka mon ru-kaburu, jumlana la temmo la ollè 2.000, la temmo ollè 1.000. Tapè mon adhâ'âr laonan, diresapi. Kadhi maca maos Al-Qur'an sampèyan, laonan, diresapi. Dinah jhâ' ngejar, jhâ' ngejar hatam, diresapi. Puh, kobâsa ka atè. Lah, ghânèka sè èkoca' tombo ati. Kan bâdâ tombo ati iku ono limang parkara, kapèng pèsan maca Qur'an lan ma'nanè, kan sanèka ghuru ghi? Èngghi, tambâna atè ghânèka. Padâ dzikir, coba. Allah, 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 ompama. Ismu dzat. Allah, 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 Allah. Pas terros, resapi. Allah. Allah, rassa'aghi sampèyan. Walau 5 daqaiq, 5 mennit, rassa'aghi. Tarèng dhâng-dhâng atè. Coba mènabi Ratib Haddad, ka'dinto pong-pong bâdâ Habib Bilfaqih. È Tarim. Bilâ dâpa' ka la ilaha illallah, bânnè, "La ilaha illallah." Bânnè sanèka, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Kan saka'dinto ghi, Bu. Laonan. Wah, ngegas. Sèttong conto, mara, èdingngaghi. Empèyan mon ka masjid, dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi? Laon, ajhâlân. Laon. Paham? Dhâddhi mon ghulâ bân empèyan laonan ajhâlân, dâpa' ka masjid abhâjâng ta' ngangso. Yâ, tapè nga' ghânèka èkaandi' orèng jhât bâk awwal mangkadhâ. Apa mon la para' komat, berkah, ghi. Tako'na wa la shalla, shalla, wa la ana, wa kita temu bârâmman. Hah? Èngghi. Wa la shalla nè. Wah. Dhâddhi mulai dâri awal, laona. Jelas? Coba empèyan kasih waktu saja dua rakaat untuk Allah. Masa dua rakaat? Iyâ, dua rakaat dulu. Dâgghi' malem empèyan. Coba oddhiyaghi. Dua rakaat untuk Allah. Sampèyan sè abhâjâng Isya, asholat berjamaah di masjid, okelah, sudahlah. Ikuti imam kan? Ya, betul kan? Imam santa', noro' santa', ya sudahlah ikuti. Kèng dâgghi' malem empèyan, dua rakaat untuk Allah. Bârâmma cara? Nèka. Empèyan nalèkana maos, coba ngoddhiyaghi titik komana pateppa'. Dua rakaat saja untuk Allah. Ghâressa'aghi sampèyan marèna bhâjâng. Bârâmma? Dhâng-dhâng atè. Resapi. Allahu Akbar. Sholat dâgghi' tahajjud sampèyan. Neng-neng. Kabira. Pas èngam. Kabira. Allahu Akbar. Kabira. Maha Agung Allah. Kèngèng. Empèyan nèka mangkèn maghi ajurunggut rajâ. Bâdâna enga' binaragawan. Dâ' iyâ ro akot-berkot dâ' iyâ. Adhi rai, adhi rai. Bânnè binarangka. Mon binarangka kan koros. Nga' binaragawan. Terros sampèyan. Pakè enga' iyâ. Tiang listrik. Arè, rè. Tiang listrik. Kèngèng. Maghi binaragawan sampèyan mah ngoca', "Aku." Kènè' ko. Enga' wa, bânnè tiang. Kanyor. Aku. Paènga' ka ghunong, aku. Terros aku. Mon ta' nangès sampèyan tapok. Dhâddhi abâ' dhika dâ' napa'an kènè'. Ghân kabiro jiyâ. Coba, tuan rumah nèka anapa ma' sukses ngonjhâng kaulâ? Karena kaulâ paham apa sè èkamaksod tuan rumah. Ma' sering, kan? Nalèkana mator bâdâ titik komana. Tapi sapamator, "Ponapa èngghi? Terro ngatorna ajunan. Tangghâl saponapa tangghâl?" Paham. Coba sampèyan. Roma. "Assalamualaikum. Abdhina dhâri Gapura, abdhina terro nyo'on èdhi ka panjhennengngan, panjhennengngan èso' nalèngghi ka compo', è compo' bâdâ pangajiân, bâdâ perkumpulan majelis sholawat nariyah, biyasana pangajiân kan." Ghulâ kan pamèkkèr, "Arèya capo' berri' dimma rèya?" Betul? Betul? Coba, maaf ya, maaf ya. Bukan hanya Anda, Musleh pun juga begitu. Tor-mator ka Allah nè nyam-ngaranyam, bâdâ titik komana. Kabira walhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila, inni wajjahtu wajhiya lilladzi. Ayo. Dah marilah. Betul? Mamayu jhâ' la ghellâ' malolo. Sambi dhâr-sadhâr rowa lè ta' sadhâr ghulâ bân sampèyan nè. Èngghi kan? Coba, dua rakaat saja nanti malam untuk Allah. Oddhiyaghin. Bâdâ titik komana. Kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu. Inni rè sempat ghâridhu ri'-bâri'na. Iyâ kan? Kan sempat ghâridhu ghârâ-ghârâ inni ri'-bâri'na. Èngghi, tinggal jhâ' ulangè polè. Jhâ' dhu-ghâridhu. Maca inni padâ, ta' inni padâ. Enjâ', enten ta' kèra patasa. Enjâ', kan. Bâdâ, sè inni bâdâ bhender. Pon. "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Terros, adhi. Wah, tauhid jân tèngghi sampèyan. Sella bhâjâng, coba, coba. Proposal sè duduk di antara dua sujud ghâruwa. Ghuru jhâ' tes-krotes, ghuru. Kadhâng mon buru, "Rabbighfirli warhamni." Ter. Cora' Valentino Rossi, ro. Coba, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni." Pas terros bân tè-atè, nangès, nangès. "Sapora'aghi abdhina, kanèserrè abdhina, totobhi kakoranganna abdhina, pasalamettaghi abdhina, sapora'aghi abdhina." Sanèka, nangès, nangès. Sè la dâpa' ka tahiyat akhèr para rabu. Kalimat ini adalah kalimat mesra antara Allah dan Nabi Muhammad. Nalèkana tapangghi sareng Allah è bâktona Mi'raj, langsung Nabi Muhammad adhâbu, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Pas adhâbu Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabi Muhammad pas ausul, tako' ta' mèlo ommaddhâ, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Coba bayangkan itu. Komunikasi itu, coba bayangkan. Buh, senneng. Assalamualaikum. "Assalamualaikum warahmatullah." Nèka kan bânnya' makhluk, ya kan? Du'aaghin. "Assalamualaikum warahmatullah." Kobâsa. Salènga' nèka nè'mat. Terro abhâjângnga polè. Iki kun kodhu andi' bâkto lem-malem. Sakèrana binèna ta' rok-ngèrok rowa. Apa jhâu? Enten jhâu-jhâu, kor la janjian. Bâ'na mon abhâjângnga ilâng jârèya, bâ'na marè ko' ta' marè dina jhâ' nantè engko'. Engko' ghi' terro nèro'ana, bârâmma jhâ' dhâbuna Ki Muslim, ko' ghi' ongghu, bâ' ongghuna. Buh, nyaman. Coba. Ini minum seperti ini. Glak, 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 glak. Bân minum kadhi ka'dinto, beda rasana. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Sret, kalunok. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sret, kalunok. Enga' habaib, habaib. Bhidhâ, jhât. Ma' pas marè arjhâng padahal ghunèng sakonè', katèmbhâng gluk, gluk, gluk. Ta' tasarna ontong. Ghu'-ghângghu', kan bâdâ sè nèka'na ghuru ghi. Ghu'-ghângghu', sè pentèng marè kèya dhi-budhina. Nyaman ollèna. Yâ jhâ' kèng kabhuruwân. Bânnè Allahumma antas salam marèna bhâjâng. Allahumma lantas jalan. Ondur, Pak. Èngghi? Pon, marè, pon. Bab dzikir, marè. Lah, dzikir sè maos kaulâ bân ajunan adalah dzikir shalawat sè ka'dimma, shalawat ka'dinto aropa'aghi bâcaan sè sanget agung ghânjhârannèpon. Sanget agung ghânjhârannèpon. Mulai bârâmma? Oke. Sangat agung ghânjhârân. Saka'dinto, Pak. Bâdâ Gus Ali Tulangan, pengasuh Pondok Pesantren Bumi Sholawat è Sidoarjo. Napa dhâbuna? Sapa bhâi orèng sè istiqomah bân lebur maca shalawat, bisa èpastèyaghi odi'na neng è dhunnya nyaman bân è akhèrat nyaman. Sapa bhâi. Pokokna istiqomah. Nomor dua, palebur maos shalawat. Ghu-ghângghu maos shalawat. Aghundhek, nèng. Makè yâ tas jârèya. È kamma sè aghundhek, maksudnya? Alam. Bâdâna panèka aghundhek kabbhi. Mon kaulâ bân ajunan lebur maos shalawat. Kenapa para rabu? Tobat to nèka ngolok salam ka Kanjeng Nabi. Mala ghulâ pernah mangghi sèttong katerangan. Masya Allah, ghulâ mon enga' ghânèka. Orèng mènabi bâdâ majlis pas lebur maos shalawat, bâu ro'omma ka'dinto para rabu, rebbhu'ân kèbân sè terro ngèdingngaghi bâuna ro'omma. Ghun manossa bân jin sè ta' ngèding. Èlongnga jhât pengpeng. Ghulâ bân sampèyan mon maca shalawat, ro'omma kan tadâ', ta' ngèding, yâ. Jhâ' pengpeng. Masa nèka, dhusa malolo. Padâna Hajar Aswad, bro. Jhâ' bâto lambâ' Hajar Aswad, ghuru potè, koca'na. Èngghi, abyadhu minal laban nèko. Lebbi potè katèmbhâng susu. Ma' pas celleng, yâ. Gara-gara dhusana sè nyèyom-nyèyom ro, yâ. Cekka'. Leddheng celleng, wah. Wah, kadhâ' rowa satèya. Salaghi èkarebbhu jârèya, Sobat. Ghi' salangkotem. Paghi' bâdâ ojek jârèya, Sobat, Bu. Dan la lèng-lèng, ma' bâdâ orèng ngoca' sapanèka. "Sudah cium?" "Belum." "Ikut saya." Jhâ' noro', jhâ' larang, ro. San la marè payontallaghi soro majâr. Mon ghulâ ta' tao mantan. Ghulâ segghut ka Mekka. Ampon sangang kalè. Kèng ghi' ta' tao nyèyom ghulâ ta. Arapa? Jhâ' èkotem malolo ghulâ. Èkotem malolo, èkower-kower sanèka. Mon ta' ngotem, ta' bisa, can ghulâ. Dârem, rè. Nyorot ghulâ, Pak. Nyarè sè seppèyan. Yâ, roma. Dâ' rèng aganggu sakalè. Ta' osa tem-ngotem, jâ. Jadi, ini guna dadar. Bismillah, ya Allahu Akbar. Nah, kan iki. Tapi itu hanya nostalgia ya, Pak. Sekarang masih belum terealisasi. Bilâ mokka' arè. Ma' lesso. Ngambiyan nèka ghi' waiting list sè saghâmè' taon, sè tèma ghi' notop. Mandhâr dhuli bukka'. Mekkah Madinah kan. Kamma nyè? Jhukemmè. Ghâruwa bânnè pottrana, ghâruwa, kompoyya. Cè' pènter embu'na. Èbâghi kembhângnga. Iyâ, ro ta' embu'na. Para rabu sè bhâdhân ghulâ, ta' osa nondhu', ta' osa nondhu'. Ghun èkoca' dhiyâ la todus. Aghâbây, aghâbây, bâghi kembhângnga. Jhâ' pon emban terros dâ' iyâ, Bing. Aterna' malolo dâ' iyâ. Ko' jhâ' palako laèn. Ghulâ lebur mon pa'-bapa' pas ngemban pottra ghâruwa. Pottrana sarèn ka kaèn. Bapak hebat nèka. Bapak siaga. Jhâ' ghellâ' mon ghun sè aroko' malolo rè. Ghun aroko' malolo mèyan makè sapa tao. Kèng ghâruwa ora rabu, Bu, Bu. Makè lesso èjâ-kajâ tèngghi, Bu, ghi. Dhâr barokah, Bu. Alhamdulillah, pottrana dhâr dhâddhi rèng molja ghânèka. Pola mè' ollè barokana sampèyan pangajiân, habaib bâdâ, pola ollè barokah nèka. Kan nèka kan humul julasa la yusyqa bihim jalisu. Sè rassa apolong tadâ' sè calaka', salamet kabbhi. Dhâddhi makè pottrana sampèyan salamet kabbhi. Mangkana mon andi' ana' kèbâ ka pangajiân ngan kè, iyâ pagghun rong-ngerong nè. Arowa la cokemmè kalowar. Biyasa ghânèka. Iyâ bâjâna, aduh, ya Allah. Ta' tèghâ ngabâssaghi. Siap maca shalawat? Baca è romana. Jhâ' majâna jhâ'. È romana baca. Pabânnya' 1000, 2000, 3000. Pabânnya' 5000. Pangoca' sampèyan. Ana apa ghi' pas 5000 bânnya'? Ghu'-lagghu' ècandhek kadâ' bân Nabi Muhammad. Padâ bân kalèbun bârâjhi. Gimana? Bhunten, saporan ma' kalèbun. Pak Lora, saporan. Bânnya' mellè kas ngartè, ro, iyâ. Pak Lurah ka'dinto, Pak Kalèbun ka'dinto. Nèka lorana sabârâjhi, betul? Sip. Berapa jumlah penduduk Bârâjhi? Katakanlah 4000. Berarti siapa kepala desanya? Ya beliau. Siapa orang tuanya rèng Bârâjhi? Ya beliau. Paham? Paham? Itu menurut apa? Aturan. Kan betul kan? Tapè sè ècandhek kadâ' mon bâdâ sombhângan, ya sè adukung. Bâh, mon ngoca'è ma' èberri'na kadâ'. Jhâ' mon ghi' acalon lambâ' sala ta' adukung, ghi' ca'-ngoca'è ka Pak Kalèbun. Modi, ghi, modi. Rèng sandhâ pèlè porè rang-korang 2 taon buru mèlo. Bâh, padâ bân Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu sudah punya niat, punya komitmen akan membantu seluruh umat. Betul? Seluruh umat Nabi Muhammad akan diberi syafaat oleh Nabi Muhammad. Betul? Tapè sapa sè candhek kadâ'? Ya, sè bânnya' maca sholawat. "Inna aulan nasi bi," kan iku, Pak. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Palèng otamana manossa rè sè semma' ka sèngko' ghu'-lagghu' nèng arè kiyamat, iyâ rè sè bânnya' maca shalawat ka engko'. Candhâ kadâ'. Sè ta' patè shalawat, mudhi nè. Apa polè pajhât la ta' patè senneng ka Nabbhi Muhammad? Wuh, ceppeng. Paghi' ngoca'è ka pa' kalèbun. Wuh, malarat. Paham? Iyâ kan jhât sanèka. Dhâddhi, dâremma Kè Muslim, bâ' kennal Nabbhi Muhammad. Ma' ta' kennal, nèng. Jhâ' rèng bâto sè ngolok salam ka Nabbhi Muhammad. Nèka Nabbhi Muhammad apal jhâ' bâto ka'emma'an. Hadis sahih rawahu Muslim. Bâto ka'emma'an sè pernah ngolok salam ka Nabbhi Muhammad, apal Nabbhi Muhammad. Napa polè rèng bârâjhi? Empèyan panèka andi' nyama, empèyan andi' compo', anya' manfa'at bân embu'en bâdâ, eppa'en bâdâ, embu'en bâdâ, walaupun la sè dhâ-kadhâ, empèyan èpangghi bân Nabbhi Muhammad. Sèngghâ bâdâ dhâbu, sapa orèng sè lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, berarti jârèya la orèng termasuk barron li walidayhi. Orèng sè ngabdi ka rèng seppo duwâ'na. Ma' bisa, kalabân maos shalawat, panjhennengngan ka'dinto èsettor bân Malaèkat Jibril nyamana panjhennengngan bân nyamana rèng seppo duwâ'na panjhennengngan. Musleh bin Riyah satèya maca shalawat ka bâ'na. Dâ' nèka para rabu. Berarti kan noro', Pa'. Yâ, mon bâdâ eppa' kan berarti embu' noro' kèya. Jhâ' ghulâ bânnè, ghulâ bânnè sunggokong. Bâdâ eppa' bâdâ embu', ghulâ bânnè Kera Sakti. Ta' kalowar dâri bâto. Bhender. Sadhâjâ ka'dinto bâdâ proses. Ta' bisa èbulutut, jhâ'. Bânnè syar'it dâ' iyâ rowa, ghun pas ètalpè' pas dhâddhi. Ta' bisa, butuh proses. Hapal Kanjeng Nabbhi panèka. Pas adhâbu panjhennengngan, "Ma' bisa èngghi, Kè Musleh?" Dâ' remma sè ajâwâb èngghi Kanjeng Nabbhi, ca'èpon, "Man shalla alayya shalatan shallallahu alaihi biha asyra." Èbâles 10 èko. Bâr sèttong-sèttong orèng sè maca shalawat. Ma' bisa ta' èngghi? Bârâmpa juta, bârâmpa miliar rèng maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabbhi sabbhân arè. Ma' ta' bisa anèng sè ajâwâb nè. Yâ, lampu yâ ta'. Aro, aro, lampu. Lampu penerang jalan. Lampuna sèttong, yâ rèng 200 capo' kabbhi. Konèng sèttong. Bâdâ bân sanèka, nah, kala-kalan rè malaèkat. Ma' bisa yâ malaèkat nyabbhut orèng ma' areng-bhâreng dâi. Bârâmma carana? Jhâ' PLN mamatè sapa Sumenep, matè sakalèyan, bisa polè malaèkat. Yâ, ma' denggen-denggen. Iyâ, iku. Remma ma' ta' sambiyang ghu rèya. Èngghi, kan? Èngghi. Bân saporana, Pak. Kalakowanna apa bhâi bhâkal matombu malahèr napa? Rassa mato, atau bahasa Indonesiana ketagihan. Betul? Coba empèyan nèka ambu 2 bulân bhâi. Èssè'è Qur'an malolo kabèh. Baca terros. Pas cècèr Qur'anna, posang yâ. Duh, Qur'an cècèr. Jhâ' lèng-rèlè rèya malolo sè bâdâ dinna'. Dhâddhi mon cècèr, adhu, HP cècèr. Apa polè jhât bâdâ rahasiana tako' ètemmo bân binèna. Pangoca', pangoca' adhi, adhu, kaloppaè ta' èyeppin nèko. Posang, ghâtel, Pak. Pas temmo sella molè, èyentarè ka roma, temmo lè tegghu' binèna. Yâ, HP-na kaloppaè ko. Adhu, padâ bân tampor kelap. Adhu, palang, palang. Musibah, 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 apa bermeri. Padahal ta' ètemmo jhâ' bân binè. Orèng sala rè pagghun la aromasa sala. Ghulâ pernah andi' kanca ngomomaghi innalillah lopot. Enten. Kaburu ghâllu. Ghi' tamat lima. Kèng mangkèn sè ngomomaghi nè almarhum dâri sapora dusan. Kanca ghulâ nè. Paongghâ ka langghâr kaulâ, ghi' langghâr kaulâ ghi' mènè nga' masjid ghuru. Habib bin Faqih onèng dhimèn. Kaju, kaju. Apa ngomoman? Innalillah. Wa inna ilaihi raji'un. Ampon adhingghâl omor samangkèn jhughân. Ghun marè. Yâ orèng. Apa ro kana'? Jhâ' yâ apa ghi' mella' iku. Malèwaghi kowa. Dhi-budhina. Ongghâ polè ka langghâr. Nyo'ona sapora. Ternyata ghi' bâdâ. Nèka bâdâ samènggu ngara. Bân tapangghi bân orèng jhân aromasa salam lol. Bân tapangghi bân orèng aromasa, padahal orèng ta' manglo jâ. Kèng la pas todus tatemmo bân orèng. Pokon mon sala la dâ' iyâ. Wah, bâdâ sè toman cècèr HP-na bhâi temmo binèna. Tako' tètè. Ditutu. Para rabu sè bâdân kaulâ molja. Tapè maaf ya, maaf. Tasbih juga begitu. Mon la biyasa neggu' tasbih, pa' ta' neggu'. Aduh, jhejjhâr tasbih. Sanèka. Coba sampèyan ton-tonton bân binèna mon dulu. Mon ka kamana, non? Anu, aro ta' noro' sakalèyan, posang. Nah, ghellâ'. Enjâ' ongghuwân, Bu. Kaulâ mon pangajiân ka Jhâbâ, pokon keluar daerah Madura, kan binè kaulâ pastè sambi. Sambi bân kaulâ. Ghâbây napa, Kè? Kok la kamarè ngoca', kok. Tongket tebbhu. Tongket tebbhu. Bârâmma tongket tebbhu nèka? Mon labu kennèng ghâbây panegghu'ân, pelka', sep-sep. Hajar Aswad. Hajar Aswad sep-sep, kok. Dhâddhi mon ta' noro', posang, posang, posang. Ta' noro', ghuru posang. Dhâddhi, sampèyan coba, biyasa maos sholawat saarè 1000. Sampè' sabulân, bhâi. Sèttong bâkto pas ta' maos, posang, yâ. Adhu, ghi' ta' marè. Sanèka, dhâddhi orèng rè mato, makè kajhubâ'ân sè ngotak mato. Mato. Biyasa mabu' bân mènggu pas ta' mabu', posang. Sèngghâ para rabu tidak berlebihan, manakala bâdâ dhâbu, orèng rè bhâkal matè dhâri kalakowan bur-lebbhurrâ. Dhâddhi, mon mato alako bhâghus, bhâkal matè parappa'na alako bhâghus. Jhâ' korang malolo, dhâkka' malolo. Ngapa panjhennengngan nèka, jhâ' rèng nèka bânnya' sè apal ghulâ ka mowana. Nèka bânnè rèng kanto. La noro' malolo. Aro, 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 aro. Aro. Ghuru, ghuru. Bhender sep. Dâ, mana? La, dâjâ, bodho. Panèka, YouTuber kan jhât nyarè. Mènè kèng mator. Kèng nyarè video rè. Nguru, laèn mon rèya, kok ta' mètonga jhâ'. Di mana ada saya, selalu mereka ada. Iyâ, bânnè cinta rè. Kèng nyarè videona. Menyegar dakwah. Jhâ' mon topik, mengejar dakwah iku. Dan setelah dakwah. Ampon. Ngghi, ini kan. Emmiyan nèka. Bânnya' sè mowa-mowa laghun-paghun sè ngèdingngaghi. Sala bâdâ è adâ'. Laghun-paghun. Nèka, anapa? Mato. Ketagihan. Siha. Ketagihan, ketagihan ka pangajiân. Kan nyaman. Loh, enga' sinetron ghuru mèyan kan ketagihan. Episode rèya, episode rèya, episode rèya. Ngaghâ' è peddhângnga bersambung. Kalaggu' malem arapa nyongngo polè, pangoca', bâ' è peddhângnga ongghu kowa. Èpa penasaran? Èpa penasaran? Hah? Ah, èkamèmpè. Sinetron èkamèmpè. Masya Allah. Sampè' ka mèmpè, kèna. Duh, para' sara' ghâllu. Èngghi. Lah nèka, malar moghâ dhâr terrosa mato ka kabhâghusân. Sèngghâ nalèkana ghu'-lagghu' sèdhâ è parappa'na alako bhâghus. Amin. Pon. Para rabu, ta' langkong alumni-alumni Musholla Al-Barokah. Jhâ' kaloppaèn. Fatihaèn muassis, perintis, Fatihaèn jhughân ghuru-ghuruna panjhennengngan sè ampon sobung omor bân sè ghi' bâdâ omor. Kor ghi' asambhung nga' panèka, insyaallah tèra', karena setrum ghi' sambhung. Sè la tèra' akan menjadi pelita. Pelita apa? Bakal menjadi pelita-pelita di sekitar kita. Bânnya' rèng ngampong ghu'-lagghu'. Mon tèra' nèka bânnya' rèng ngampong, Pak. Makè la pèghâl palang pagghun èampongè. Apa? Jhâjhâlâng, lu. Lu jhâ' la tao mon semma' ka lampu locot lèmbângnga. Ghi' la semma' ka lampu malolo. Anapa? Karena mon tèra' kabbhi ngamponga, makè la palang. Ghuru jhâjhâlâng, ghuru kèng atobhât, polana lambâ' pernah mellèr, dhâddhi rap-rap. Atapa-atapa pas dhâddhi jhâjhâlâng. Dhâddhi makè la matè, kor matè bhâghus, semma' bân lampu, mayu èko. Masa' bhâkal ka jhâjhâlâng? Wahai manusia, jhâ' dhâddhiyân bât buru, lebur ka petteng. Mon parappa'na tèra', ngerrep. Mon petteng, mangkat. Oh, mènè YouTuber. Èngghi, jhâ' lik-tabâlik. Mon sètan panèka pajhât dhâri tèra' nyarè petteng. Minan nuri ila dhulumat. Mon Nabi Muhammad para rabu nonton kaulâ bân panjhennengngan, minadz dhulumati ilan nur. Dhâri petteng nyarè tèra'. Jhâ' kobhurân mon èpatèra' lebur ma' pernah. Èngdâr ghi' bisa molè. Dhâddhi makè la pernah neng kobhurân, pas bâdâ pangajiân haul è sabâ kobhurân, pas pernah. Jhâ' na'-pernah ghâllu, molè. Anapa ma' pernah? Tèra'. Dhâddhi mon tèra' pagghun pernah. Dhâddhi sampèyan nèka para rabu mon neng kobhur ghu'-lagghu' tèra', pernah. Ollè sakejjhâ' temmo la kiamat. Pas ngoca', "Apa ma' rata kabbhi rè, kowa?" Jhâ' la kiamat. Jelas, ghi? Jelas. Lar moghâ manfaat. Lar moghâ barokah. Ampon sajhâm, ghi, Ma', ghi? Ghi lebbi. Saka'dinto, pamator. Lar moghâ rajâ manfaat, rajâ barokana. Ajunan dhâr sehat terros. Dhâr katagi'na alako kabhâghusân. Ya, kama MC, langsung doa. Habib. Apa? Idhin, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridz dzati was sirris sari fi sairil asma'i was sifati. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma taqabbal wa awsil jami'a thawabi ma qara'nahu wa ma talawnahu wa ma amilnahu minal a'malis shalihat fi hadhis sa'ah hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa arwahil anbiya wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in wa jami'il ulama'il amilin wal awliya was shalihin was syuhada'i was siddiqin wal khulafa'ir rasyidin wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa masyayikhis sufiyatil muhaqqiqin wa jami'i masyayikhina wa muallimina fid din wa abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa aqaribina wa khassatil khassah ila hadratil marhum Kiai Nawawi wa Nyai Mardiyah wa jami'i usuli usulihima wa jami'i masyayikhima wa muallimihima wa jami'i dzurriyyatihima. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wassi' madkhalahum wa naqqihim min khatayahum kama yunaqqats tsaubul abyadu minad danas. Allahumma in kanu muhsinin fazid fi ihsanihim wa in kanu musii'in fatajawaz anhum. Allahumma ij'al dzurriyyatihim wa tullabahum wa talibatihim minal ulama'is shalihin. المجتهدين، العاملين، الموفقين للخيرات، الهادين المهتدين إلى صراطك المستقيم، الفائزين بسعادة الدارين، الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام. وألهمنا وإياهم علما نافعا لدنيا وعلما ربانيا بكمال الأمن والصحة والكفاية برحمتك وشفاعة رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.